PT Air Minum Bandarmasih Banjarmasin menanggapi berbagai keluhan warga terkait macetnya banyu ledeng hingga sampai ke pelanggan nang ada di Alalak Tengah, Banjarmasin Utara. Ada beberapa langkah nang akan dilakukan agar suplai banyu ledeng bisa merata, yaitu mengurangi sedikit tekanan banyu di wilayah-wilayah nang tinggi. PT Air Minum Bandarmasih Banjarmasin menanggapi berbagai keluhan warga terkait macetnya banyu ledeng hingga sampai ke pelanggan nang ada di Alalak Tengah, Banjarmasin Utara. Direktur Utama PT Air Minum Bandarmasih Yuda Ahmadi, wayah jumpa media tengah hari Selasa 17 Januari 2023 memadahkan ada beberapa langkah nang akan dilakukan agar suplai banyu ledeng bisa merata, yaitu mengurangi sedikit tekanan banyu di wilayah-wilayah nang tinggi. Sedangkan jangka panjangnya, PT Air Minum Bandarmasih, ujar Yuda Ahmadi, akan melakukan pemasangan pipa dengan panjang diameter besar sekitar 300 meter, mulai dari kawasan makam Pangeran Sultan Suriansah menuju kawasan HKSN. Diharapkan perencanaan ini mendapatkan dukungan dari warga maupun SKPD lainnya. Menurut Yuda Ahmadi, pihaknya masih melakukan evaluasi terkait kurang maksimalnya pendistribusian banyu ledeng ke kawasan Alalak Tengah ini. Bahkan sudah sepekan ini, petugas diturunkan untuk memastikan penyebab kada mengalirnya banyu barasih kepada pelanggan nang berada di kawasan Banjarmasin Utara. Yuda Ahmadi pun memprediksi penyebab macetnya banyu ledeng ke kawasan tersebut dikarenakan meningkatnya jumlah pelanggan hingga menyebabkan tekanan debit banyu berkurang. Jadi memang ada jangka panjang, ada jangka pendek. Ya. Jangka pendek nanti mungkin seminggu kita evaluasi lagi. Jadi teman-teman, hari ini kami sudah koordinasi, ada beberapa langkah yang harus kita lakukan agar ada peningkatan untuk pelanggan-pelanggan kita yang di Alalak Tengah ini. Ya, Alalak ini kan ada selatan, tengah, utara. Utara dan selatan mungkin cukup lumayan. Yang tengah ini yang agak terganggu. Kan suplainya kan dua nih, satu dari UIN ya, dari Pangeran, satunya dari rumah sakit. Dari rumah sakit Sari Saleh. Cuman yang Alalak Tengah ini yang mungkin agak terganggu. Nah, mungkin teman-teman akan melakukan perbaikan, upaya-upaya.